Muy buenos días, mis bellas mujeres, ¿cómo amanecieron? Hoy, 4 de septiembre, te invito a reflexionar en este devocional. Para ti, mujer, que eres especial, mujer virtuosa, ¿quién la hallará? Su estima sobrepasa de muchas piedras preciosas. El devocional de hoy, 4 de septiembre, dice así: una madurez de microondas. Una de las grandes desventajas de la prisa es que lleva demasiado tiempo. Gilbert Gate Chesterton lo dice. Romanos 12:2 se traduce así en algunas versiones de la Biblia: no os amoldéis a los criterios de este mundo. No vivan ya como viven todo el mundo. Cuando pienso en los criterios del mundo actual, que observo en los medios, cuando reflexiono en el estilo de vida generalizando hoy en comparación con los del tiempos anteriores, cuando presto atención a observar cómo vive todo el mundo, no puedo menos que observar un patrón común: la prisa. Una madre hoy se levanta corriendo para despertar a sus hijos, llevarlos a la escuela, llegan corriendo al trabajo, pasan la jornada con un sentido de urgencia, salen a toda prisa a la oficina para recoger a los niños, los ponen a hacer tareas, cenar, bañarse y a la cama. Cuando los niños se quedan dormidos, ellos continúan adelante, acelerando carreras, y los sábados otro corre. No creas que las solteras vivimos sin prisa. Este mal es endémico. Las mujeres hoy apenas encontramos tiempo para hacer un espacio diario a solas con Dios. Y por habernos amoldeado a este estilo de vida, pagamos las consecuencias en términos de madurez espiritual, estabilidad emocional, paz interior, dominio propio y tantas otras virtudes que vienen exclusivamente por la obra del Espíritu en nosotras. Al exponernos calmadamente al carácter de Dios y hacer tiempo y espacio para Él, no sorprende, por tanto, que otros criterios de este mundo sea la superficialidad, sea profunda. Eso algo que se cocina a fuego lento, una acelerada profunda. Tengan mis dudas de que existe tal cosa. El autor y predicador cristiano John Ortberger comenta: estar a solas con Dios es la única manera que tenemos para ganar libertad sobre las fuerzas sociales. De otro modo, nos moldearán sin piedad. ¿Queremos una madurez de microondas? ¿Pretender vivir una vida cristiana aceptando la prisa como criterio cultural que moldea cada 24 horas, que me parecen como querer tener una relación romántica sin pasar tiempo con el hombre que amamos? ¿Cómo se profundiza ese amor? ¿Cómo llegamos a conocernos? ¿Sobre qué base construiríamos y qué estaríamos construyendo? El amor y la prisa son incompatibles. La prisa como estilo de vida consume todo nuestro tiempo y por eso es enemigo mortal de la espiritualidad, de la madurez, de la profundidad de carácter, del amor. No nos amoldeamos a un criterio tan peligroso. No vivimos como viven todo el mundo. En esto también imitemos a Jesús, en cuya apretada agenda diaria siempre reservamos un espacio para estar a solas con Dios. Romanos 12:2 dice: no vivan ya como vive todo el mundo.
No vivamos como vive todo el mundo, vivamos dependiendo de Dios. Aferrémonos de Él cada día porque Él mana la vida. Las prisas, eso nos roba lo que es la verdadera paz. Pase bonito día. Que el Señor te bendiga, que el Señor bendiga a tus hijos y a todos los que te rodean. Dios les bendiga esta mañana. Pásenlo bonito.